Betemu begulai kita enggau Tan Sri Tuan Raja ba channel YouTube Panggau Libau baka ke malam tu. Cherita kitai lain ari ke ngelama tu. Enti ngelama tu Tan Sri Tuan Raja nusi ke kitai cherita. Tang ba serak ke video ke sekali tu Tuan Raja enda nusi cherita tang Tuan Raja deka bekunsi ke baka ni nuan deka nemu enti jelu tauka utai tupi kitai nya tadi bermunyi memunyi nanda ke iya tadi bisi meda antu. Nyangka kita udah kala ninga utai baka tu, nyangka kita bedau enta nadai salah aku bekunsi ke sekali da agi ambi samba nemu kelebih-lebih agi ungkup sida ke nembiak rebak baru. Kitai nemu dunya kitai ukai semina kitai mensia aja diau tang mayuh macham orang bukai agi kelebih munyi ku aku tadi kelimpah ari kitai bisi orang bukai reti nya tadi bisi bala sebayan. Jin, setan, antu nya tadi au. Antu beruh dagu amai enda bula sempama jaku kitai Iban nya manang mayuh-mayuh jaku ngagai kelanyur kantu. Laban bida penyemak antu dunya antu enggau dunya kitai nya semina nipis kulit terung. Nemu kita terung kuna kuning segala nya nipis kulit nya penyemak kitai enggau antu. Nama ti gaga kitai sebaka tuchi nya digaga antu ba menua sida iya din. Kelebih-lebih agi enti orang bunian. Orang bunian tu tadi sama au baka kitai bisi bebini beranak au berikan bumai ngirup makai bisi tuai rumah bisi pengulu bisi rumah panjai bisi utai tupi bisi magang-magang. Orang bunian sigi sama. Au. Tang ba ditu aku bekunsi beberapa iti bansa jelu tu enti memunyi nanda ke bisi antu semak enggau kitai. Semak enggau rumah kitai. Nama kebuah aku bekunsi ke tu ami kita nemu pila lusa enti kita bisi ninga munyi utai tu bemunyi awak ke kita enti ngadang diri. Kita ke udah megai pengarap baru Kristian besampi. Kita ke agi miring au anang mayuh jaku diau diri laban utai nya bisi semak ba kitai dia. Nyangka orang tuai kala madah ka kita tang ka enda ingat anang ngawa ditu ku nerang ke iya laban channel Panggau Libau TV sigi channel kena kitai belajar. Emm. Sebenar iya nama utai deka nyadi ngagai kitai udah dipadahka dulu. Ari tanda-tanda munyi ku orang tadi, tanda-tanda ke dibai utai kena dipeda kitai. Munyi ku nya tauka jaku tauka jaku kemaya hari tanda-tanda dibai alam sekitar. Okay. Tentu kitai nya tadi kala ninga maya kitai tinduk pukul 11, pukul 12, pukul 1, pukul 2. Tu meh tak ngenyit kitai ninga jelu tadi tak begau. Au manuk nya begau tadi au ukui nya nyalak merung tadi nya iya au utai baka nya. Nama kebuah iya nyung ngenyit tadi bisi utai dipeda bisi utai nyadi. Ba ditu lagi aku nerang iya. Dinga manah au duduk jenuh sedia kopi kita nyangka nya video kitai bisi panjai mimit. Enti kitai benung tinduk tengah malam tumbuh tang ngenyit ninga manuk begau ukui merung. Nya reti tanda iya sida iya bisi meda utai dikumbai kitai antu, jin, setan. Mina kitai mensia enda ulih meda ngena mata kasar kitai. Mina orang ke bisi mata halus, mata batin ulih meda utai baka nya. Enti orang tuai-tuai dulu kelia duai enti sida bisi ninga munyi utai ketupi kitai tengah-tengah malam mukta nyau ngenyit begau au nemu sida reti te nya. Lebuh sida ninga te nya tadi, sida iya enda inggar nadai ngaga nama-nama jenu. Laban sida iya nemu utai nya tadi benung mansa rumah tauka bediri ba mua pintu nuan dia tauka bediri ba tengah laman rumah nuan. Nya reti nya tadi ke diwai. Manah ungkup didinga kita ke nembiak kemaya hari diatu au sama belajar kitai. Aku tunda mentu nemu tang enggai enda nusi ni utai ke engka ketemu. Ti kita agi agi bisi nemu kelebih ari engku tu tau tusi tulis ba komen dia. Ambi kitai sama macha iya. Satu. Nyawa jelu ke tupi kitai enti memunyi lebuh maya kitai tinduk tengah malam iya nya ukui. Bisi nupi ukui kita wai? Au ukui. Ukui tu tadi munyi ku jaku kemaya hari tu sensitif iya. Idung iya ulih nyium utai ke bau rengut ngenyit utai ke bau jai utai ke bau bangkai. Iya mega pending iya lansik mata iya mega lansik laban iya bisi mata malam. Ukui tauka mayau utai ke bisi mata malam sigi ulih meda antu, ulih meda makhluk halus nya tadi. Pia mega ukui tu iya ulih ngasai enti ba semak endur rumah nya, semak endur iya nya tadi tau bisi antu nya mansa tauka datai. Iya ulih ngasai. Nya meh kebuah kita ningan ukui nya lama panjai iya merung tadi wai. Nemu baka ni munyi ukui merung atu dinga kita ku mantai kita bunyi iya. Nya ke nya iya tadi panjai enggai badu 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 iya merung ke nya tadi. Nya ba depan rumah ba ba ari mua rumah kitai nya mereti nya tadi laban iya bisi meda. Chunto ambi ke chunto antu tu tadi bisi bejalai mansa rumah kitai iya merung tengah malam. Kedua antu tu tadi baka antu kulir tadi bediri ba puchok kayu nyin bediri ba mua pendai kitai bediri ba tengah laman nya te ke merung ke nya tadi nyentuk ku te nya lari. Nya iya. Ukui mega au iya mega ulih ngasai tauka iya mega ulih nemu enti bisi energi negatif bisi datai semak rumah kitai. Baka chunto. Santet, pengaruh, pulung, utai kena manah, utai ke jai tadi. Enti utai nya datai danjung orang ka ke rumah kitai, iya ulih nemu utai nya datai. Au kadang-kadang iya nyalak, iya merung tadi. Nya meh kebuah enti ukui tu tadi nyalak, merung lama iya merung tadi nanda ke bisi utai enda manah. Pansut ngayanka diri pan ba mua tauka belakang rumah kitai. Tang kita mesti ka ingat tu aku madahka siti rahsia iya. Agi kita ke indu au enti kita udah ninga munyi ukui nya merung lama iya merung tadi wai. Pengudah ukui nya badu merung iya nadai merung agi nuan bisi ngembuan anak mit dah nya tadi enda lama anak nuan lalu nyabak. Nyabak nadai temu tunga nadai temu nya orang nganu nadai tumbuh te tinduk tumbuh te ngenyit alu nyabak. Di meda perati kadi. Ukui nya merung badu ukui nya merung udah nya anak mit nya nyabak. Nuan sebagai apai indai anang alu tinduk mesti bejaga sampai anak nuan badu nyabak. Laban nama laban utai ke datai ke ngachau nya tadi iya deka ngachau anak nuan anak mit nya tadi. Au kitai enda nemu ni nemu iya au ngerayap ke ni ba atas siling din atas sadau din ke ni iya ngayan kediri mata ne mit ulih meda iya. Au ti kita ke semayang besampi ti kita ke uhh kati nama nya agi megai pengarap lama tadi ti nuan meda anak nuan nyabak pengudah ukui tu merung tadi bisi selukai tundu selukai nya aja. Au. Ibun anak nuan sampai iya badu nyabak baru nuan tau tinduk. Laban tuan anak nemu utai nya tadi ngenyit ulih datai ngachau anak kitai. Pia mega satu ingat ke jaku ku tu. Enti nuan meda hari badu ujan maya malam. Ujan hari deh nya badu. Udah nya merung ukui nya tadi nya sama. Utai ke nya tadi utai ke chelap-chelap utai ke kati nama nya uhh antu-antu nya tadi antu kulir nya tadi uhh iya puh ka ngayan kediri enti udah hari badu ujan au. Maya hari dah badu ujan ukui merung tadi reti nya sigi bisi utai datai mansa rumah nuan. Tetambah ke mega anak nuan nyabak ti ulih nuan anang tinduk. Tan ko lu mata nuan. Au munyi ko jaku kemaya hari nyaga keselamatan. Au kadang-kadang iya tu ngelimpas aja antu tadi kadang-kadang iya bediri depan mua rumah nuan. Pama iya bediri sigi bisi utai ka kachau nya mukui nya nyalak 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 merung merung awak ke utai nya lari. Iya enggai ninga ukui nya enggai badu-badu nyalak puh tak lari iya. Nya meh orang ke suba kelia ke diwai. Semua setiap pintu enda tau enda betupi ke ukui. Nya iya tadi ti kita ka nemu. Nemu kita reti ti ukui nya merung tengah malam enda kala orang tuai madah ke kita, kita enda kala nanya apai indai kita nya reti iya. Iya bisi meda antu. Okay nya keterubah. Kedua. Enti kita tengah malam buta pukul 11, pukul 12, pukul 1, pukul 2 tubuh te kita nya bisi ninga munyi anak manuk nya bekeciap. Baru rumah nya enda mayuh siku aja bunyi nya. Ciap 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 iya tadi bemunyi nya ke diwai. Ketu. Anak manuk enti maya malam iya tinduk ngindai manuk betul dalam kerungan baruh sayap iya. Tang enti munyi anak manuk nya kediri aja didinga kita nya reti iya tadi anak manuk nya ngumpan kita pansut. Nuan iran. Aku nadai nupi anak manuk tang anak manuk bisi munyi tengah laman aku, ku nuan. Utai tu iya enda ngira nuan diau ba bandar, enda ngira nuan diau ba rumah panjai enti udah ka ngachau iya tetap ngachau. Nuan iran. Nama anak manuk nya tetiap tengah malam buta tu, ku nuan bejaku kediri. Angkat nuan ambi nuan pichit, nuan lalu deka ngiga anak manuk nya tadi. Enti anak manuk tu memunyi, anak manuk tu chechep kedi. Tanda iya tadi bisi munyi ku orang makhluk halus kena dipeda nuan bisi ba semak endur nuan diau. Laban anak manuk tu iya ngasaika diri empu di keti menya dikachau deh enti utai nya datai laban energi negatif nya tadi datai ari makhluk halus nya, nya ke ulih dikasai anak manuk nya tadi. Dinga manah, enti anak manuk tu tadi bebunyi tengah-tengah malam ok nuan benung tinduk bebunyi nuan. Nya reti iya bisi indu antu ku lir. Iya ulih meda nya. Ok, ambi ke banding. Nuan tu tadi ah enda liat ku tadi ngai ngetu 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 anak manuk nya sapa mampu anak manuk nya ku nuan. Angkat nuan tadi bai nuan pichit. Pansut nuan ke rumah luar rumah ari mua tengah laman tadi dia nuan bisi meda siku anak manuk eii chiap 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 lalu nuan nurun ke tanah. Nuan deka nitih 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 ngagai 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 iya. Nya manah manuk nya bejalai bejalai ke babas ke babas ke babas ke reti nya tadi ku madah kita anak manuk nya semina ke nyadi umpan awak ke nuan ngagai iya. Pejalai menua nitih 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 baik ke babas ke babas ke babas datai ba siti babas ke uhh keti nya lebat amai babas ke mayuh amai babas nadai temu ulu ili tadi dia nuan. Lalu enda tetemu ke iya agi. Anak manuk nya tadi ke gagai nuan lesap. Nadai dipeda nuan agi. Bunyi nadai iya pemenadai nuan udah ba tengah-tengah uhh keti meh nya kampung puang dia. Nah. Au nuan enda sedar ke diri empu kena umpan iya. Okey. Datai nuan ba dia tadi, ku madah tadi tu ai. Indu antu kulir tu nya ke ulih ngasuh anak manuk nya ngumpan nuan. Enti nuan udah datai ba siti endur tepantup ba siti endur maya nya nuan nadai meda anak manuk nya agi. Habis cerita laban nya sigi pengawa antu kulir. Satu, nuan ulih kena rasuk iya enti nuan indu. Dua, enti nuan lelaki, nuan ulih kena rasuk iya. Satu, enti nuan lelaki, nuan mega ulih di di keti ambi iya ke laki. Mati. Nya kala kita ninga, kala orang tuai nusi ka kita. Uhh. Nya meh kitai tu tadi dunya kami hari tu anang enggai kitai berandau enggau orang tuai sida iya nemu nusi ka kitai wai. Udah nya tadi ketiga. Nyadi ketiga tu kitai tadi udah ngenang anak manuk betul diatu kitai ngenang indai manuk. Haa enti pukul 12 tengah malam, pukul satu pagi, pukul 11 nuan tak bisi ninga indai manuk tu tak munyi ngeram ke telu. Emm. Nah baka nya bunyi tadi tu ai. Tang nuan iran. Nadai ga orang nupi manuk semak rumah ku tu ku nuan laban utai tu ulih nyadi enda ngira nuan ba negeri. Nuan meli rumah kediri ba negeri nadai ngira, nadai milih. Ka nuan belangkau umai ka nuan ba rumah panjai nadai milih utai tu enti iya ka ngachau nuan. Iya deka ngereja ke nuan. Okey, ambi ke banding baka tu, ambi ke chunto. Kitai ngambi chunto au, okey baka tu lah. Okey. Nuan tu tinduk. Tinduk jenak bemimpi. Jam maya nya udah pukul 12 tengah malam. Tumbuh nuan tak ngenyit tedani laban nuan pening nuan tu tadi ninga munyi indai indu manuk nya munyi ngeram ke telu nya ngetan ke telu iya tadi. Au eh ku nuan nama tak bisi munyi indu manuk tu. Ku nuan dani. Gerak nuan indai wai. Indai wai ku nuan. Chunto chunto ngerak bini nuan. Ti ninga munyi indu manuk. Em gila ngudik nya tinduk ja. Ku iya. Angkat meh nuan tu tadi deh mai pichit nenggau kiba nenggau kanan nya tadi ke deh wai. Baka tu. Indu manuk iya nya siti ari utai nyaru. Iya nya antu nadai pala. Tubuh bisi pala nadai. Enti ko jaku Melayu jaku Indun hantu kepala buntung. Haa iya ulih nyaru diri nyadi indu manuk. Ok chunto ah chunto. Tai nuan kena ngalaman tengau nuan dia nuan te meda bisi indu manuk. Iya nya ngeram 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 tadi udah nya nuan nitih nitih. Nitih ke bejalai tenggau bejalai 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 bejalai. Dia mih nuan tu tadi ukai enda nuan bejalai. Nyadi anak anak manuk ke tusi ku indu entu kulir tadi lesap ne. Indu manuk enda. Makin nuan bejalai makin iya lubah nuan lalu nangkap indu manuk nya tadi. Lebuh nuan nangkap indu manuk nya tadi, baik nuan pulai. Empa kini, lauk kini, tupi kini. Benung nuan ba rantau jalai pulai mai merap indu manuk nya tadi, nya baru indu manuk nya betukar tauka beganti nyu berat asai tadi nya baru iya berubah nyadi antu ke nyaru diri tadi, antu ke nadai pala. Pala iya bisi, iya empu megai pala iya. Iya nya mata iya mirah cheninang mata iya tadi. Nyadi utai baka tu, okey. Dibandingka utai baka tu tadi enti anak manuk iya ngachau. Enti nuan indu nuan kena rasuk, laki nuan kena rasuk tauka nuan mati nyadi laki iya. Enti indai manuk tu tadi iya endang ngachau. Antu buntung tadi endang ngachau. Iya mina rindu ngenakutka nuan aja. Tang udah nya faham-faham lah. Dua tiga hari kemudian nuan sigi sakit. Baka ni pengujung penyakit iya aku enda nemu lah baka ni. Tang utai tu udah kala nyadi. Kala nyadi ba menua kita wai. Enchuk. Okey. Udah nya tadi ke tu satu dua tiga empat ah ke empat aku tu enda ingat tu empat tu dah au. Kitai semua nemu burung antu betul berumpuk betul. Berumpuk burung antu tu dalam pengarap kitai Iban sigi enda manah burung jai. Enti iya datai ke rumah kitai. Ba rumah nya sigi bisi orang mati. Nya aja. Au, ari suba nyentuk ke diatu nyentuk ke ila nadai nadai berubah nadai betukar utai nya tadi. Nuan meda burung puk burung antu tu datai inggap kaki lima, orang ke endur kaki lima inggap nya siku sigi mati. Nya aja. Sakit, udah sakit mati. Ari suba nyentuk ke diatu aku meda diatu sigi amai nyadi. Bisa burung antu ke diwai enda macam-macam kita. Au. Iya nya tadi dianjung antu datai ke rumah nuan kia madah ke pesan. Nya ke nya tadi. Ketu. Okay. Enda ngira ba rumah nuan bandar, enda ngira rumah nuan ba menua, rumah panjai, enda ngira rumah nuan ba langkau umai. Enti nuan bisi tepeda tauka ninga burung antu nya inggap. Ba perabung rumah atap nuan. Iya lalu memunyi, bemunyi, memunyi, memunyi tadi au. Nya ke beketu. Iya tu tadi inggap ba atas rumah nuan tengah malam buta lalu iya memunyi, iya benung meda malaikat penchabut nyawa nya. benung bisi ba dalam rumah nya tadi. Iya madah baka nya. Au. Udah nya enda lama udah nya tadi bisi dua tiga minggu sebulan udah nya sigi bisi orang mati dalam rumah ke dipadah ke nya endur iya memunyi endur inggap nya tadi. Enda ngira iya sakit ka sidin ka tuan enda nemu deh baka nya. Nyadi baka tu enti nuan tepeda ke burung nya nuan ulih nangkap lah chunto kan chunto nuan ulih nangkap iya uhh nuan ulih nangkap. Ti nuan ngai ngintu tadi udah nuan miring tunu angus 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 tunu burung nya tadi enggau piring nya enggau angus udah nya abus ne tadi tumbak baka kita ke numbak bangkai. Satu. Chara kedua nuan ulih nangkap burung nya piring udah nya lepas ke enggau piring nya awak ke utai nya tadi enda nyadi meh tau tabar tau tau enda nyadi tawar ne tadi. Nya ke nya kelebih ari nya aku enda nemu. Tang mayuh mega orang ketemu ke orang kitai Iban tu tadi ngintu burung antu. Bisi ke nya salah, bisi ke nya betul, bisi ke nya makai nyawa burung laba bangkai. Bisi mega orang ke ngintu burung antu tu betul. Orang ke pandai ngintu. Orang ke pandai ngintu burung antu tu tadi ngasuh orang ke empu bilik nya terangkat kaya raja. Mayuh. Udah dipeda au tunga kami ke Miri ke tu mayuh tai nya nyadi. Ooh nya kaya raja ke deh laban nama betul intu orang ke ngedambi sida ngintu nya pandai ngintu nya. Ke nya ke nya tadi enda semesti iya burung antu tu jai enda. Bepandai ke nuan nemu ke enda chara nuan ngintu iya nya aja habis. Au. Udah nya tadi empat atau kelima. Okey. Kelima tu baka tu. Kita bisi nupi mayau aaa au dalam dunia spiritual mayau bisi dalam catatan tu bisi ditulis Salah siku jelu ulih meda antu. Mayau au mayau. Bisi mata malam sama baka ukui ulih meda utai nya tadi. Okay. Kadang-kadang kitai ulih nemu ari gaya mayau tu tadi nyelai reti iya iya bisi meda utai nya. Okay. Ti di meda baka tu. Mayau tu kediri mayau tu au. Kediri ja ba dapur ka, ba bilik besai ka. Tumbuh ta mayau tu nadai engkebut tang iya meda dinding. Lama iya meda dinding. Nuan nadai dia kadang-kadang iya meda ke atas. Lama sampai ngempat ngelima minit iya enda engkebut. Iya enda bejalai. Iya tak merening ke dinding ke aja merening lama iya merening ke nya. Enti nuan kala meda mayau nuan lama merening ke dinding ke nya nadai orang peda reti nya tadi mayau nya bisi meda penampakan tauka hantu ba dalam bilik nya. Kala meda kita baka nya, anang ngachau iya. Laban mayau tu mega iya ulih muru utai nya. Penatai utai nya tadi iya ngasaika diri empu enda nyamai laban bisi mayau nya ke nemu iya bisi dia. Iya lari. Enti iya benung baka nya tadi benung meda dinding lama, meda ke atas lama, datai nuan tak ngachau lalu ngambi iya, nadai meh nya. Lalu enda nyadi iya muru nya dia mantu tadi nya ke ulih tua anak nemu nasib nuan ulih sakit kena rasuk utai ke jai utai kena manah nya ati ne tadi. Nya meh kadang kadang tadi manah mega kitai nupi mayau aaa. Mayau ulih muru utai nya au. Iya ulih ngelindung nuan ke dalam rumah nya ari energi negatif. Kenya iya. Okey, lima, um, enam. Iya keenam tu baka tu. Kala ninga manuk lelaki, manuk sabung tang kukuk tengah malam buta. Kala ninga wai. Pukul sepuluh malam, pukul 12 malam iya tak contohlah pukul sepuluh, pukul 11, pukul 12. Nuan tak ninga manuk sabung nya tak kukuk. Au. Enti iya engkukuk tadi bisi bekait enggau iya meda utai. Laban beketu. Manuk sabung tu iya engkukuk tumu pagi, siang hari, malam enda engkukuk orang menua. Tinduk orang malam tang enti iya engkukuk tengah malam nya, nya reti sereta nanda ke iya, iya bisi meda antu. Beketu. Manuk, manuk sabung lelaki enti iya engkukuk tengah malam. Iya ulih meda tauka ulih ngasai antu makhluk gaib jin setan bisi mansa endur nya satu. Bisi benung ba endur nya dua bediri dia ba puchuk kayu kin ka ba depan rumah atas perabung nuan iya bediri iya ulih meda. Okay. Enti orang ngirum pengaruh santet pulung iya ulih meda. Iya engkukuk tengah malam. Reti iya iya madah ngagi tuan rumah iya bisi utai enda manah. Ba luar rumah nuan manah pansut. Nya ke reti tadi tang kitai ukai nya nemu nama teko uhh manuk uhh. Kadang kadang utai nya mina ngelimpas aja terebai mansa rumah nuan au iya mega engkukuk nanda ke nya. Tang enti nuan ninga manuk sabung tu tadi engkukuk pukul satu tau pukul dua tau pukul tiga nyu ngalih pagi. Enti iya munyi ke ku 10, 11, 12 tu tadi utai kena manah. Tang enti nyu pukul satu, ku dua, ku tiga, ku empat nya nyu ngalih pagi nya enti nuan ninga iya kukuk uhh nya baru reti iya manah. Nya nya tadi au laban nama pukul satu, ku dua, ku tiga pagi enti manuk nya kukuk iya ko jaku tadi iya bisi meda. Malaikat ke mai rezeki nya nurun tama dalam rumah nuan. Ninggalka rezeki ba nuan nya pulai baru. Ke nya. Enti baka kitai nemu reti utai ku uhh manuk tadi nya mai meh au ninga munyi kukuk nemu reti. Uhh chukup nya. Enam iti chukup nya? Chukup enam iti nya uhh ba video ti deka datai. Aku bekunsi kitai utai bukai agi okay. Ngarap ke kita tadi au enti bisi salah minta ampun ti keterang ke aku tadi enti bisi tinggal kita madah ba komen okay tulis enti agi bisi ke lebih lebih tulis ba komen dia wai awak kita sama macha iya. Tang ke nyangka nyangka aku kelimpah hari enam tu tadi agi mayuh sebenar iya ne wai. Agi mayuh jelu tu jelu bukai baka ni nanda ke tu reti tu reti nya agi mayuh tang aku mina deka bekunsi kenam tu aja baka nya. Ngarap ke sida ke tuai nya legi bisi nulis meh ba komen dia nama agi utai ke bukai nampung iya. Au nya munyi jelu ke bisi tupi kitai ti iya memunyi malam hari nanda ke bisi utai kena manah. Ok ngarap ke utai ke dikunsi ku tu ulih kena kitai belajar. Ibuh belajar mayuh, belajar mimit pama meh lama lama mayuh iya baka nya. Nyadi video kitai sekali tu lengka ku naka tu enda entu panjai pandak kena kitai belajar. Ngajar ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja betemu kitai ba video ti deka datai nya aja. Siga semak selalu terima kasih semua.